Ninh haih hlo jienv mingh nyei. Hlo mv haih hlo. Ok, mienh muoz aac, naaiv mangc gaax oc, naaiv mbuo gorngv wuov la'bieiv faanx. Diuh nzunc wuov bun naaiv baeqv mbuo daaih nor, mbuo lorz gauh duqv dau daaih nyei. Zouv dau daaih nyei. Dau. Zien dau lorqc. Zouv nyanc deix aqv. Dau, dau zouv daaih gaam nyei. Maaih diuh zong nor maiv nangc kuv. Dau nor, zong, zong wuov diuh se mbuo heuc zoux bangc. Bangc se mv nangc kuv dau. Yie zeiz nor. Yie nangc diuh borqc mborqv waaic nzengc nyei. Jiex gorngv diev. Fun naaiv duqv, fun aah, fun naaiv duqv auv nzueic haic oc. Auv nzueic haic. Zuqc hnamv camv-camv nyei oc. Hnamv oc. Zuqc hnamv. Mbuo yangh ndau faaux, mbuo yangh ndau faaux baeqc. Mbuo yangh ndau. Norm dorngx se hungh jaa zoux gong nyei. Biouv, liuz dorngx biouv naaiv. Ga'lei leiz. Orv, paeh. Orv, naaiv yiem fun mbuo nyei biauv a'ciangv wuov. Orv, paeh. Yie mbuo mingh mangc mengh faanx loh. Wuov nzunc mingh liuz, wuov nzunc yie mbuo mingh nyei loh. Yie mbuo mingh mangc nzunc loh. Baeqv yangh ndau, yangh naaiv bung. Mangc gaax ndau dauh, ninh gux yiem biauv mv yiem. Yangh ndau bieqc ndau ninh mbuo jauv, yiem ndau nor dorngx wuov. Ndau maaih zuqc hlauv ndau wuov. Yangh ndau faaux. Gamh nziex juv yaac zuqc caux jienv mingh daaih ninh mangc wuov, nzunc baav ninh wuov. Yov, zoux nyungc. Zouv hnaangx. Mienh haih. Zeiz nor naaiv se heuc nienv haih. Cái này là gạo, cũng gạo ấy thôi, gạo ruộng thôi, không phải nếp gạo. Gạo này gạo tẻ, gạo nhà mình vừa ăn đấy. Toàn gạo này thôi, ở đây. Yie mbuo zuqc koi dangh gaengh. Tov hungh jaa zoux bun meih mbuo. Tov hungh jaa zoux ndau wuov daaih bun ndau wuov mienh daaih ndau wuov mangc maah. Cái này của gì? Chưa có phạt. Ndiangv ninh mbuo maaih zengv aqv. Naaiv ninh haih hlo jienv mingh nyei. Hlo mv haih hlo. Ok, mienh muoz aac, naaiv mangc gaax oc, naaiv mbuo gorngv wuov za'bieiv faanx. Yie mbuo taux la'bieiv faanx daaih, yie mbuo oix an fangx. La'bieiv faanx yiem Dongh Baengh Laangz wuov oc. Mienh muoz, daaih Dongh Baengh Laangz naaiv mangc oc, yiem Janx-Taiv Guoqv. Mangc oc, naaiv gengh la'bieiv ganh haaix nor yiem jienv naaiv mv king naaiv, ninh mbuo gorngv loz-hnoi wuov dauh fin-jaa njiec daaih la'kuqv faanx naaiv mingh liuz nzunc hnoi naaiv benx wuov mbuo nyei baamh gen naaiv benx naaiv la'bieiv benx faanx daaih oc. Wuov fin-jaa nyei faanx. Ndiangv ninh maaih zengv history. Fiev jienv America waac. Fiev jienv America waac. O, longx aqv. Mangc oc. Wuov, o, naaiv wuov sen ndo wuov fun nyaam. Wuov mangc mangc mangc. Ok, o. I juoh fun oc, dieh hnoi i juoh fun mingh taux ndiev mbuo nyic guoqv mingh oc. Ok. O, yie gorngv yie maaih nyei jauv gorngv daaih kuh muangx daic. Hnangv hnangv ninh mbuo daaih gorngv fin-jaa faanx zuqc hnangv aqv. Hnangv nor mbuo bieqc wuov waac ndo wuov fun aac, mbuo bieqc wuov mbaengx kuotv ninh gorngv mv dauh hnangv wuov toux. Mbuo yaac ndaangc zuqc gorngv hnangv aqv. Mbuo hnangv mangc daaih gorngv zeiz, ninh mbuo fiev wuov yiem ga'ndiev oc. Yiem ga'ndiev. Naaiv ninh mbuo fiev zengv America nzaangc nyei. Naaiv ninh mbuo zoux daaih yaauc. Naaiv ninh zoux duqv ndongc naaiv longx, mbuo dangh mbuo cuotv maengx mbuo zuqc bun ndorn baav nyaanh nyei haac. Yie mbuo gong fim maiv zaah. Ndau wuov mbuo daaih maiv nangc, mienh muoz maiv nangc zuqc. Vietnam nyei. Zeiz. Story oc. Zeiz. Dongh nor, dongh nor, dongh nor. Yie seix dongh naaiv zuqc hang baac ninh maaih i norm naaiv, norm naaiv. Hang, mbuo qiex zoux hang zoux aiv. Aiv nyei. Aiv nyei. Nor cingx daaih hlang. Mbaangc siepv hang. Nor se aiv. Nor se naaiv hlang nyei. Gorngv daaih hnangv deix nyei. Hnangv nyei oc. Maiv gorngv longc aqv, dangh mv benx muangx. Mbaangc siepv hang. Oix baengh baengh nyei wuov nor. Yie mbuo naaiv hnyouv henv daaih. Ok, meih mbuo mangc oc naaiv. Naaiv gengh nzueic dingc leiz, naaiv gengh fienx fienx wuov. Gu'nguaaic yaac maaih nie, maaih ndiangx. Mv deix ndiangx aeqv, dieh hnoi ziangh jienv faaux ninh fongv. Gaengh bi. O, naaiv orqc. O, hlo haic oc. Gaengh bi. Guaax ndaauh dorh nyei. Gengh aqv, mbuo nietv nqoi aqv, baac laqc ninh nyanc daaih gorngv cuotv ninh, ninh mv zoux gong wuov, ninh nyei ndiangx-ndeic. Sou. Forget the umbrella. You don't know the umbrella? Faanx. O, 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 fin-mienh nyei faanx, la'kuqv mingh. Ô của ông Tiên. Ông Tiên bỏ quên ô ở đây. The place I want to go, I go already. I want to go Halong Bay. We got Halong Bay. Yeah, I want to go to Sapa. I go Sapa. We come to, yeah, we come to the Sinh Hồ. Sinh Hồ, we got Sinh Hồ now. Sinh Hồ District. Tà Phin. Mv deix biouv gauh faatv hlo mbuo deix orqc. Haaix nyungc maengx? O. Lên nhà một tí. Lên nhà một tí xong về. Về Lai Châu.